Nā poro e hā nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Muri mai te maʻi grippe, ʻa haʻapaʻo maitaʻi te maʻi ʻōmaha ʻiore, ʻua faʻaharuharuhia e piti taʻata tei roʻohia i teie maʻi i te fenua nei. ʻA taʻa noa atu te reira, faʻahiti mai tātou te ʻāʻai o Matahi Tūtāvaʻe tei roʻohia ana i teie maʻi leptospirose. I te pae o te ea, fāriu mai tātou i niʻa i te mau ʻohipa i tupu i te matahiti, teie matahiti, te aroraʻa i te mau rāʻau taʻero hoʻi ra, te mea faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai i teie pō i roto i teie veʻa, inaha hoʻi, ʻua ʻāvarihia te hōʻē piha ʻohipa te tāʻatiraʻa e tiʻahia mai i teie pō e Charles Renvoyer, tā tātou ia manihini nō teie pō. Ananahi, e tāhuri atu ai tātou i roto i te matahiti ʻāpī, 2026, tei roto paha ʻoutou i te faʻaineineraʻa ia ʻoutou i te pae o te ʻahu ānei, te faʻanehenehe, tē vai atu ra e tāpura ʻohipa hoʻi teie nā te tahi mau fatu taiete, tā tātou e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Hōmā, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa i teie pō, ʻua faʻataimehia te hiʻopoʻaraʻa nō ʻoutou e tītau nei i te tāreta faʻahororaʻa faurao piti huira, te tumu ʻaita e taua hiʻopoʻaraʻa faʻahou, ʻua tupu hoʻi te hiʻopoʻaraʻa hopeʻa inanahi nei, niʻa i te mahora mātau maitaʻihia i Pīraʻe, teie mai rā te pūʻohuraʻa Davidson Bennett, niʻa i te mau hōhoʻa Nicolas Perez. I niʻa i teie nei tahua te mau hiʻopoʻaraʻa faʻatupuhia ai, tāpeʻaraʻa pereʻoʻo teie nō te ʻāua haʻatūʻaro nō Pater, fatuhia e te pū IJSPF, faʻahoʻihia taua vāhi ra i te 31 nō Tītema, faʻaea ia te mau hiʻopoʻaraʻa i te mahana nō ananahi. Eh ben, l'IJSPF ne réquisitionne Faʻahoʻihia teie tahua i roto i te rima o te pū IJSPF nō te mau paturaʻa e haere mai nei nō te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā. ʻAita rā hōʻē faʻaotiraʻa i ravehia e te hau fenua, ʻaita hōʻē haʻamāramaramaraʻa i hōroʻahia i roto i te rima o nā fatu taiete maha atoʻa rā o te fenua nei. Tei pāpū ʻua faʻataʻa mai te hau fenua i te tahi vāhi nō teie mau hiʻopoʻaraʻa, ʻaita rā i haʻapāpū e i hea roa taua vāhi ra. Parau mau, ʻua ferurihia i te tahi tahua hiʻopoʻaraʻa ʻāpī e te hau fenua. ʻAita rā i faʻaoti e i hea roa taua tahua haʻamauhia ai, āfea e oti mai ai, e āfea ia mātou ʻa nehenehe ai e faʻaʻohipa i tā mātou mau pereʻoʻo piti huira, tē tīaʻi nei te feiā ʻāpī e te mau taʻata atoʻa e tītau nei i teie hiʻopoʻaraʻa. Tē hiaʻai nei te mau fatu taiete hiʻopoʻaraʻa parau faʻatiʻa faʻahoro piti huira, ʻia hōroʻahia te tahi tārena pāpū. E āfea rātou e nehenehe ai e faʻatere i te mau hiʻopoʻaraʻa, hau i te 500 parau faʻatiʻa teie e hōroʻahia ra i te matahiti hōʻē. Terā e haʻapaʻo maitaʻi ʻia tere ʻoutou nā niʻa i te purōmu mā te faʻaʻohipa i tō ʻoutou faurao piti huira. Haere mai tātou i te pae o te ea, te maʻi ʻōmaha ʻiore, ʻā rā i teie maʻi ataata mau, i te mea hoʻi i te fenua nei, e maʻi ataata ʻo tē faʻatupu i te fiva, e nehenehe atoʻa te taʻata e pohe roa nā roto i teie maʻi, te tahi ʻāʻai nā tātou i teie pō, te parau o Matahi Tūtāvaʻe ʻo tei roʻohia i teie maʻi leptospirose, ʻa 10 matahiti teie nei, teie mai te mau tātararaʻa Davidson Bennett. Matahi Tūtāvaʻe, pāpaʻi veʻa i Tino TV i mūtaʻa ra, nā tōna metua tāne tuati maʻi i faʻaʻite iāna te parau o te maʻi ʻōmaha ʻiore i tōna ʻāpīraʻa. ʻUa haʻapiʻi atoʻa ʻōna ia mātou ʻia vai mataara noa, mai te peu e haere i uta, e unu te pape, terā, mai te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i roto i te mau ʻutuāfare. ʻUa roʻohia ʻo Matahi i te maʻi ʻōmaha ʻiore, 10 matahiti i teie nei. Te raveraʻa ia i te ʻohipa i Tino TV, te tupuraʻa mai i niʻa iāna, haʻaparuparu roa te tino i terā ra taime. ʻAita vau i haere ʻoiʻoi i te fare maʻi. ʻUa tīaʻi vau piti mahana, ʻaita rā tōʻu fiva i topa. ʻAita tōʻu tino i maitaʻi aʻe. I reira tōʻu faʻaotiraʻa e haere hoʻi i te fare maʻi. E hōʻē ā mau tāpaʻo i te maʻi grippe, ʻaore rā te dengue. Terā rā te faʻaʻiteraʻa vau te tāpaʻo, ʻua māʻutiʻuti riʻi tōʻu ʻōmaha. I reira te taote i ani roa mai iāʻu, i haere mai i roto e rave i te mau hiʻopoʻaraʻa. E mea nā reira rātou i te ʻiteraʻa e leptospirose. ʻUa roʻohia vau terā maʻi ʻōmaha ʻiore. E tirotiro teie i ʻitehia i roto i te ʻōmaha ʻiore, te puaʻa nei, e te vai atu ā. E tiʻa rā, e rave i te rāʻau, e tano. te rāʻau parauhia antibiotique, nō te tūmāraʻa i te tirotiro, ʻaita atu ai. E ʻua rau atoʻa te huru o te maʻi, rau te huru atoʻa te mau rāʻau, tē nehenehe e tūmā, e tīnai i te tirotiro. Mai te peu e haere ʻoutou ʻoiʻoi, nehenehe e ʻoiʻoi atoʻa te maʻi i te ora. Nō te mea mai te peu e tīaʻihia, rahi atoʻa i te tirotiro i roto i te tino. E nā te reira atoʻa e nehenehe e haʻapohe te mero, mai te māpē ānei, te vai atu ra, e tae roa e haʻapohe atoʻa te taʻata. I teie mahana, ʻaita ʻo Matahi i ʻite mea nāhea teie ʻohipa i te tupuraʻa i niʻa iāna. Tāna poroʻiraʻa ïa i te taʻata, ʻia vai ara noa, ʻia haere anaʻe ïa i te mau vāhi varivvari, ʻia haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i te mau tauihaʻa i te fare ʻeiaha ʻia tauhia e te ʻiore. E tāmā maitaʻi ïa i tā ʻoutou mau tauihaʻa. Terā, e hou tātou ʻa fāriʻi mai ai i tā tātou nei manihini nō teie pō i te pae o te ea, tā tātou ïa pūʻohuraʻa nō te roaraʻa o teie matahiti 2025, mai te mau rāveʻa ārairaʻa i te ea, te ʻāvariraʻa o te pū hiʻopoʻaraʻa i te mau maʻi ʻaitaʻata. Nā reira atoʻa te haʻamauraʻa mai te parau nō teie tāʻatiraʻa i ʻaro nei i te rāʻau taʻero, e mau ʻōpuaraʻa teie o tei manuia, tē mai ra te mau pūʻohuraʻa hau atu a Mataihoraʻi. On a de plus en plus d'appels de familles en détresse pour qu'on les aide. I te ʻoire pū nō Papeʻete tē mau nei teie ʻāmuitahiraʻa ārairaʻa i te rāʻau taʻero ice e te mau ʻavaʻava taʻero. Peretenihia ra e Cathy Godeau. Inaha te mau tamariʻi, te feiā ʻāpī e te vahine hapu, ʻua topa atoʻa i roto i teie ʻino. Tē hinaʻaro ra te nūnaʻa ʻia faʻaroʻohia tōna parau, ʻia faʻaroʻohia tōna reo, ʻia faʻaroʻohia tōna māuiui. Vaʻu ʻāvaʻe i muri mai, 10,000 taʻata i taʻahi nei nā roto i Papeʻete. Mea ʻē i te mau motu hōʻē noa rāniraʻa, ʻia faʻaea roa te hoʻoraʻa o teie rāʻau taʻero. ʻUa ʻino roa te mau ʻutuāfare i te ice. Hepohepo hoʻi te mau metua nō te feiā ʻāpī tei topa i roto i teie fifi, ʻo te ʻōnohiraʻa ïa. ʻĀvaʻe Novema ʻua faʻanaho atoʻa Mareva Georges i te mātuturaʻa ma te tītau i te mau rāveʻa rapaʻauraʻa a te taote Charles Sophie. Tāmau noa i teie ʻāmuitahiraʻa i te ʻohiparaʻa e ʻere noa i Tahiti ʻo Moʻorea, i te mau motu atoʻa ra. Il va falloir que l'on travaille et qu'on s'y mette tous ensemble. ʻĀvaʻe ʻēperēra, tē ruru nei te mau rave ʻohipa nō te ea i niʻa i te ʻāvai ārairaʻa. 10 matahiti te maoro te tauraʻa ïa. Te māriri ʻaitaʻata e te feiā maʻi te tumu parau atoʻa ïa i terā hoʻi. ʻĀvaʻe tiunu tē ʻāvarihia nei teie mātini hiʻopoʻaraʻa o teie maʻi. E i te fare maʻi i Taʻao nei i te ʻāvaʻe ʻātete, ʻua ʻāpī roa te mau raʻi nō te rahi o te feiā maʻi. Oui, bonjour, docteur Jean Septi, je suis le médecin coordonnateur de la cellule d'urgence médico-psychologique sur le Taoné. Hopeʻa ʻāvaʻe ʻātopa, hōʻē pū rapaʻauraʻa rū o te mau tahuʻa manava tei ʻāvarihia. Nā rātou e ʻāpeʻe i te mau fētiʻi o te mau ʻutuāfare ʻati o te heʻeraʻa fenua i ʻĀfaʻahiti. Tē vai ra atoʻa te tau haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i te mau fare maʻi atoʻa, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō mātou. Hopeʻa ʻāvaʻe tetepa, muri aʻe i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa e haʻapaʻariraʻa i niʻa i te tōroʻa tauturu tūʻati maʻi, 14 rahiraʻa o rātou tei manuia. Hōʻē ʻāvaʻe i muri mai. Tāʻu fā ʻia hoʻi mai i te fenua nei nō te tāvini i tōʻu nūnaʻa, nō te rapaʻau i tā tātou mau tamariʻi ʻia hoʻi mai i te fenua ʻāiʻa. 70 rahiraʻa piahi o te tītau ra i te tōroʻa taote, faʻaineinehia i Taʻao nei, e ono ʻāvaʻe te maoro. Terā nō te tuatāpapa i teie tumu parau. Fārerei mai tātou tā tātou manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Charles Renvoyé. ʻIa ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare. ʻAhani na tātara mai na ʻoe te tahi pūʻohuraʻa nā ʻoe, nō te mau ʻōpuaraʻa tā ʻoutou i faʻatupu i teie mahana nei, teie matahiti, te roaraʻa o teie matahiti, i te mea hoʻi tē tiʻa mai nei ʻoe nā niʻa i te tāʻatiraʻa ʻaro nei te rāʻau taʻero. ʻOia nei, nā mua ra, te ʻāfaʻi nei te ʻāmuitahiraʻa te tāpaʻo aroha tō tāua nūnaʻa nā poro e maha. ʻOia nei, mai te haʻamataraʻa mai, nehenehe parau, ʻo tiʻa hōʻē matahiti te tiʻaraʻa te ʻāmuitahiraʻa, e rave rahi te mau ʻohipa i ravehia te ʻāmuitahiraʻa. E, ʻua ʻati ia mātou i Tahiti, ʻati tō Moʻorea, tae noa atu Raro Mataʻi mā, tae noa atu te mau motu atoʻa, ātea, ʻua tae mātou nā reira. Nō te faʻaararaʻa hoʻi, te parau hoʻi ra, nō te parau, nō teie rāʻau taʻero parauhia nei ice, e? E, nehenehe parau roto terā hōʻē matahiti, tau ʻutuāfare tā mātou i haere fārerei, e huti mai tā rātou mau tamariʻi, ʻia matara mai nā roto te reira rāʻau taʻero ē, e? Rave rahi, rave rahi tā mātou. Teie mahana tē peʻapeʻa noa ra te parau o te feiā e pupuhi nei teie rāʻau taʻero, tē tae faʻahou mai nei te tahi mau rāʻau taʻero nā rāpae mai. ʻOia nei, ʻoia nei, ʻoia nei. Te parau noa hoʻi nō te ice, ʻaore maraʻa ra te mau taʻata mea tapihoʻo ra te mau rāʻau taʻero. E ʻua tae faʻahou mai te rāʻau ʻāpī, tā mātou e nā parau nei, e faʻaara noa na te hau māʻohi, tae noa atu te hau farāni. Nō te mea, te parau nō te vāpō, mai te matahiti i muri aʻe nei tō mātou parau ra, tē nehenehe haʻamau ʻiriti. E ʻua rave hoʻi te hau māʻohi, tāna tuhaʻa ʻohipa, te hau farāni rā ʻua fāriʻi, nō te mea, ʻaita e mea ʻīrava ture nō te pātoʻiraʻa te reira hoʻoraʻa vāpō. Te tumu mātou parau e nehenehe ānei e ʻōpani te parau o te ʻavaʻava mea uira, nō te mea, te rāʻau mea taʻero tae mai nei tō tāua fenua. E aha te rāʻau taʻero tae mai? Parauhia paʻi terā rāʻau e vāvāhi roro, PETC, eh? Rāʻau ʻāpī terā. ʻA maha ʻāvaʻe paʻi taeraʻa mai i Farāni, nō Marite mai terā rāʻau taʻero. ʻUa tae mai i Farāni, ʻa maha ʻāvaʻe teie nei. Tē riʻariʻa noa ra mātou, ʻia tae mai tō tāua fenua, teie mahana ʻua tae mai tō tāua fenua. ʻUa tae mai te poroʻi iāʻu nei, nō te faʻaara mai iāʻu te poʻipoʻi, tei ʻō nei ʻo tāua nei, te rāʻau taʻero tā mātou e riʻariʻa noa nei, ʻeiaha e tae mai tō tāua fenua, ʻua tae mai tō tāua fenua. Tēnā rāʻau taʻero, mea tuʻuhia ʻōna i roto te mea, nā parau nei te mea ʻavaʻava mea uira, parauhia vāpō. E te tumu ia mātou i ani te hau māʻohi, tae noa atu te hau farāni, ʻia ʻore, tē nehenehe faʻaʻore te reira mau hoʻoraʻa. E aha tā teie taoʻa e faʻatupu? Oh. Tā teie taoʻa e faʻatupu. Te PETC. Taparahi ʻōna te roro. Nō te reira hōroʻahia te iʻoa o terā rāʻau taʻero PETC, vāvāhi roro. Taparahi ʻōna te roro, mau feiā pupuhi terā rāʻau taʻero. Rāʻau riʻariʻa roa, tō niʻa atu tōna pūai i te ice. E parau riʻariʻa roa terā rāʻau. Te tumu e mātou e ani haʻehaʻa nei mea te hau farāni, ʻa ʻiriti tā mau parau ʻavaʻava mea uira, hoʻohia ra nā tō mau fare toa. Teie nei, au hoʻi ia tā ʻoutou mau ʻaroraʻa, i teie mahana ʻua haʻamau mai ʻoutou te tahi rēni niuniu matie, faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe, e aha te nūmera, e tē vai atoʻa ra tā ʻoutou piha ʻohipa i teie mahana. ʻOia, ʻoia, mea, ʻua haʻavarihia tā mātou piha ʻohipa teie mahana, eh? Tāʻu e haʻamāuruuru te mea, te hau māʻohi tae noa atu mau feiā i turu mai, te ʻāmuitahiraʻa, nō te paturaʻa hoʻi teie piha ʻohipa nā mātou, e nō te fāriʻiraʻa hoʻi tō tāua nūnaʻa terā piha ʻohipa. Teie nei rā, te nūmera, e hiʻo nei vau, ʻua ʻite vau e 44. E, 44 00 00 7. Mea tāmoni ʻore, mea tāmoni ʻore, mea tāmoni ʻore. Niuniu matie, ā? Ā rā, mau ʻutuāfare hinaʻaro niuniu mai, te ʻāmuitahiraʻa nehenehe niuniu mai, mea tāmoni ʻore. Nā vai pāhono, nā Charles Renvoyer, pāhono mai. Nā Charles Renvoyer, tae noa atu te mea, te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa, ʻaita rā, hōʻē hoʻi tiʻa o te mea, te ʻāmuitahiraʻa ia Vaihere, e, mātou e toru, e maha mātou e pāhono terā nūmera. ʻAita e tāʻotiʻaraʻa, 7 mahana, 7 mahana. 7 mahana, i niʻa iho o te mahana. ʻUa matara nō te ʻūputa, ē? Matara te ʻūputa. Roto teie piha ʻohipa tā ʻoutou, ʻo vai mā tō roto e rave nei te ʻohipa? Tē vai ra te tahi mau taote? Tē vai ra te tahi mau taote. Tē vai ra mau taote tei ʻāpiti mai i te ʻāmuitahiraʻa, te taote nā parau nei terā mea, taote manava, nāna hypnose, terā mau mea mai terā, e. Hōroʻa atoʻa mai nō tāʻu e haʻamāuruuru atoʻa ia Diana Tuino, e, nō te pātururaʻa te ʻāmuitahiraʻa, nō te tururaʻa hoʻi tā tātou mau tamariʻi i topa i roto te reira herepata. Tē vai ra te taote, tē vai ra te mūtoʻi farāni atoʻa, tē vai ra te mau feiā haʻapiʻiraʻa mea ʻorometua haʻapiʻi i tō ʻoutou atoʻa i roto te ʻāmuitahiraʻa vai, e. ʻUa faʻaroʻo atoʻahia, ʻua tae mai te fentanyl i Tahiti nei? ʻUa tae mai. Te reira hoʻi? ʻUa tae mai. E, ʻua tae mai iō tātou nei. E ʻere mea pūai, mea ʻua tae mai ra. Te vāhi riʻariʻa, tā e piti hoʻi nā mea rāʻau taʻero i tae mai. Te fentanyl hoʻi ra e te mea, e te PETC. E, vāvāhi roro paʻi ia, e parau tāua nā tō tāua reo, nā tō tāua mea reo paʻi ia, e? Ananahi, e tomo atu tāua i roto i te matahiti ʻāpī, e aha te poroʻiraʻa? Terā te poroʻiraʻa, te poroʻiraʻa vau e mau metua ara tā tātou parau tamariʻi, e, matahiti ʻāpī tē fā mai nei. E hiʻo nei vau, haʻatae mai hia te rāʻau, e au paʻi ia terā mau feiā tapihoʻo ra terā rāʻau, nō te faʻaʻanaʻanatae ra paʻi te uʻi ʻāpī, ʻeiaha paʻi ia taʻoto e ao atu. Te taʻa ra, tei ʻō te vai ra. E aha rātou ia hema? E, e ani ra vau tā tātou parau metua e ara maitaʻi. E ani atoʻa vau mau motu ātea atoʻa. ʻAita e tae roa atu ia ʻoutou, ʻa tiʻa i niʻa, ʻia vaiiho terā rāʻau taʻero ʻia tae tō ʻoutou fenua. E, maitaʻi tātou te matahiti ʻāpī. Māuruuru maitaʻi Charles Renvoyer i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa i te pō, e te ʻāfaʻiraʻa mai te mau pāhonoraʻa, māuruuru faʻahou. Terā hoʻi mā, e mai tei faʻahitihia, tau hora noa e toe nei, hou tātou ʻa tomo atu ai i roto i te matahiti ʻāpī 2026, ʻōroʻa e faʻahanahanahia e te taʻatoʻaraʻa i te fare ānei, ʻaore ia i roto i te mau vāhi ʻārearearaʻa, e aha te ʻahu tano, te mau taoʻa ʻoaʻoaraʻa, ʻaore ia te faʻanehenehe nō ananahi pō, pāhonoraʻa Jeanne Tinorua e ʻo Hoanui Atuahiva. I roto i teie fare hoʻoraʻa ʻahau, ʻia tae anaʻe mai te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, e tātaʻi toru tāna ʻimiraʻa moni. Nō te tomoraʻa i roto i te matahiti ʻāpī, ʻaita atu e fā nō te mau hoani, maoti rā, te haʻamaitaʻiraʻa i te ora, e ʻia riro teie ʻōroʻa ei ʻāruʻi, eʻita e moʻehia e rātou. C'est important. E mea faufaʻa roa i te faʻahanahana i te matahiti ʻāpī noa atu ē, ʻaita i raʻehia e 50 rahiraʻa taʻata, mea maitaʻi teie, e fenua nehenehe mau tō tātou, e aha atu ā ia. On y va. Les gens sont dans les E mea peʻepeʻe roa te taʻata, tā rātou hinaʻaro ʻoia hoʻi te mau ʻahu e mea purapura maitaʻi, e mea ʻanaʻana roa. ʻIa haviti maitaʻi rātou nō te mahana hopeʻa roa o te matahiti. E mea tere maitaʻi tā mātou mau taoʻa i te ʻāvaʻe tenoare, nō te ʻōroʻa Noera e hopeʻa matahiti. À Noël, jour de l'an. Des cotillons, des bracelets fluo. E nō te pūʻoiraʻa i teie mau ʻahu purapura e te mau tiaʻa poro teitei, tē tāpiʻi nei teie fare toa i te mau tauihaʻa huru rau, mai te taupoʻo ʻanaʻana, te titiʻa mata, haere roa i niʻa i te mau taoʻa ʻārearearaʻa. Mahana hopeʻa ʻoe, haere mai hoʻi rātou, e te peʻapeʻa, e fāriʻi mai hoʻi tātou ia rātou. Tē vai ra te mau hōtēra, e tē vai ra te mau hoani e pauroa te mahana haere mai. De toute façon, c'est les fossiles, parce que E i te taime hopeʻa roa, te faʻaneheneheraʻa hōhoʻa. Nō Mary Le Rouget, mātau maitaʻihia i niʻa i teie nei tōroʻa, hora 2 te tāperaʻa mahana ananahi, tāna mau hoani e tae mai, haere roa i te hora 8 i te pō. Et moi, on m'appelle Speedy Gonzales. E piʻihia vau Speedy Gonzales, nō te mea e vitiviti roa vau nō te faʻanehenehe i te hōhoʻa. Ananahi e faʻataʻa vau e 20 ʻaore ia 30 miniti nō te hōʻē vahine, ʻaita rā vau e haʻapeʻapeʻa ra, noa atu ē, e tupu mai te tahi taupupuraʻa. Tae rave tahi nō te tae mai, ʻaita rā e fifi, e mea maitaʻi roa teie mau vahine. C'est cool. Te mea pāpū, i roto i te ʻutuāfare, ʻaore ia nā muri i te mau hoa, ʻaita atu e poroʻiraʻa nō teie ʻōroʻa hopeʻa matahiti, e ʻia vai noa te hau e te here i roto i te tahi e te tahi. Terā ananahi ia tātou fārerei nō te ʻohipa purapura. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou nō teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.